Jago ani blogo ini hingke ang narokno narkone ladu klip nai narok jaya bai nai tumi ani blogo babu hingke ang narkara ko nui tango hingke monar kara ko ni hingke ang ladu klai nai narok nai tumi hingke ko lasakang narkara gorano chini bai sapunai abun kore se yok nai kare ko hingke yok bai kya hingkai tabu ko dul sinai abu se kutung hingke phatma dul maya tu juma dulo kutung yak rok sakhe thumai dum hingke tabu kisa ka tu kai dul nai narok nai tumi ani video no sabo na kara ladu thokjak ana common khlai sai hingke nar kara ladu thokjak ko suka hingke hamthango hepning kisa misa yo goi tongo yak rok tinini video asok neng sinai